Ndizokhonza igame yami sokhonza sonke masidinani sonke basiyadina bakhona abathandekayo nisekhona ngicela uamen wapha emve ngicela ngisho haleluya nisekhona pha emva nendaba wenu nisekhona pha basekhona. Somebody, can you make some joyful noise? Come on,
kanjalo sesisenkonzweni basekhona abaselapha egate abanye basemnyango siyeza kodwa nisekhona ngiyacela nje bana ndikholwa mina into abasamkele lo muntu nizambiza ngomoya obandayo nisekhona cela nje ukukhona endlini phakamise isandla unike kusmile nibaninzi bazalwane bethu cela nje sincumeni ujonge lusecam kwakho uthi makhelwane awusemhle bazalwane uthixo angayitshela nenza ithethe cela ujonge usecam kwakho thixo amdam ntombi cela makhelwane umhle sibahle sonke bazalwane uyabona lo wadalwa nguThixo ndazi ke lo wenziwa ngumama khona tata kodwa lo wadalwa nguThixo umhle ngicela umpelele uthi umhle osodumnika ismile uthi ngicela wonwabe enkonzweni sibethele nje uThixo izandla kakhulu kuyezwakala isigi senkosi bakhona nje abantu endlini angaliva manje zethu sonke nje abanako kodwa bafundisi bazanixolela bona bangahlala phansi ayibo abezi ayasome ngicela nje sinikeni ihost yethu ngathi ngicelelwe njalo izosixelela uba ku10 silapha and andifuni siyamkele ngelo hlobo ihost basekhona nje abantu endlini ngifuna nje senze yona ngxolo yakhe yamangalisi okay nansi into endilibele ndiya ngicela makhelwane ngicela uye kuba serious yazonke mhlawumbe yikana lulapha ecam kwakho njebedumisa ngapha ufika kuqunjiwe edumisa ngapha kuqunjiwe ngalumqelela uba makhelwane yekuba serious ufuna ichorus ngicela ke sizeni nalo ngicela ke sibetheleni kakhulu umuntu akasikhathi izandla our hosting manje Hallelujah. Ngiyanibulisa Nkosi yami ngegama lika Yesu. Hallelujah. Akubambeke umakhelwane ngasandla sakho uthi sawubona makhelwane. Umuhle mpintshi, umuhle kazi. Hallelujah. Awuthi sawubona nje makhelwane umuhle mpintshi, umuhle kazi.
umshaye njenge high five futhi sawubona wenze kahle wakhona egameni lika Yesu waseNazaretha. Amxelele nje ukuthi makhelwane unqobile ngoba khona kwakho kuyele nawo. Haleluya. Egameni lika Yesu. Haleluya. Oh yes. Kuthi ngihlabelele nje ebusuku. Ngoba khona ngizayithetha mina kodwa ngizohlabelela egameni lika Yesu. Haleluya. Oh yes. Oh, we thank you Jesus. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. I live for my God. I can't let you come. Jesus. waseNazaretha. Hallelujah. Akasenze kanje promise izandla. Senze kanje usuku. Egameni likaYesu. Hallelujah. Yabo lithi iBhayibheli simkhonza nje ngezandla. Akawenze kanje nje usuku. Egameni likaYesu. Thank you Jesus. Ngicela nje uvule inhliziyo yakho ebusuku egameni likaYesu. Wasena awukuyibambe nje mna kwethu. Ngifuna nje sithi zizophakamisa izandla zethu. Namathono sikubodamele. Sekhaya ngicela uqaleleke luseqamba ukuthi bakhala ungakulinga uniphazamise ngoba namhlanje kuzomoshakala egameni likaYesu waseNazaretha. Zizophakamisa zethu amathono sokuthumisa nje inkosi yamakhosi. Kodwa Jesu ebusuku akuvule nje inhliziyo yakho uyeke nje yonke into uyijongile apha kodwa uthule nje ubhekise inhliziyo yakho kuyena yedwa. Somna kodwa awuphume nje ngaphakathi umbine egameni likaYesu.
Shiwo ke ekuthiwe abanye ndiyabona uba inoba bebelindele uba ndizawuthetha hayi andizuthetha ndizokwenza nje le nto sizoyenza apha egameni likaYesu waseNazaretha uzathi ohlabelelayo sikwenza mkhulu wena oh Jesus siyabathandazela oh Jesus khulukhulu wethu namandla abafile abagulayo mabaphile oh inkosi asinayo nje ngesiphethe kodwa siphethe indumiso
ikhambi labo bonke abagulayo lisezandleni zakho. Thixo wethu siyaphakamisa ebusuku. Ungutata wethu singabantwana bakho. Akekho umuntu ongahlanganisa abantu kodwa nguwena wedwa. Ngelohosi oyalile ukuthi izoba khona kunye nathi mayihamba ebusuku namhlanje. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Sithethe nje wena Nkosi ukuthi wenze ukuthanda kwakho. Ngicela ususe nje isiqhelo kuthi Nkosi. Kodwa wenze ngendlela yakho. Egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngiyabonisa Nkosi yami ebusuku. Igama lami esingahlala phansi. Inkosi kakhulu. Igama lami njengomawande ifani ngwakwagebe. Hallelujah. Ngiyazalwa ke eMoy Plus kulali yaseSotho. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. Endleleni ke ngizendaze nje ndafumana igama elitsha. Uzathi ohlabelelayo ndimthandiwe. Kodwa ke mina kangiwuthandiwe nguSkhathi sokukhuleko. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. Ikhona ifamily yami apha seyifikile. Ngicela ithi nje kanje basebekhona. Okay. Hallelujah. Baseza abanye abakafiki bonke. Hallelujah. Egameni likaYesu. Ngizenda silapha ke ebusuku. Hallelujah. Nkosi yami senamkelwe. Siyabulela kakhulu ukuthi nizile egameni likaYesu waseNazaretha. Sihlangene nje apha, sihlangenanga nje ngokuba kuthande mina. Hallelujah. Egameni likaYesu sihlangene nje ukuba uNkulunkulu kukhona nje into afuna ukuyivusa apha eMonti. Hallelujah. Egameni likaYesu singabahlabeleli, singabadumisi begama lakhe. Hallelujah. Egameni likaYesu umhlabeleli ke okanye iworshipper ayinguye lo muntu uphatha imic apha ngaphambili afika acule. Hallelujah. Iworshipper uyena nabani odumisa inkosi yamakhosi. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. So ke silapha sodumisa inkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Egameni likaYesu waseNazaretha. Ngisenda ke bakhona ke abantu abazothetha nathi nje ebusuku. Hallelujah. Ngoba sizi worshipers siyadinga Nkosi yami ukuxelelwa nokucetyiswa xa uyiworshipper intoni okufuneka uyenzile uyiworshipper. Hallelujah. Intoni okufuneka ungayenzanga. Hallelujah. Intoni okufuneka uzenze, intoni engafuneka uzenze, zintoni oziyekayo, zintoni ongaziyekiyo. Hallelujah. Egameni likaYesu eziphi indawo ozihambayo njengomntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Kuninzi kakhulu esizokuva apha ebusuku. Sokuthi nje kuwe vula nje inhliziyo yakho egameni likaYesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngicela nje uxoxe umakhelwane uthi makhelwane uyayiva le nto ithethwa apha. Awukhwece nje. Uma nje engakuphendula ujonge omnye